anŭn ta. Ta năng ngă ta pô hiư̆m thâo, anŭn. Ta ngă kơ hmâo kơ pô, hmâo phŭn, hmâo kha kơ kâo. Dua čô hơi mục sư mơ̆n, klâo čô hơi mục sư mơ̆n, hơpô sang hơi mục sư mơ̆n anŭn. Năng pơ anai kar kaĭ mơ̆n, pơ Thái kar kaĭ, năng kar kaĭ ƀing arăng đe wĭt Việt Nam anai, lô đe. Sang đe anai, sang đe adih, đe yua, tam tết. Yua mă ñu čang ngă khua pơtô ñu, jing ñu hmâo klah, klah dơ̆ng gơ̆p ñu lah. Tơdah ñu ƀu čang, ƀu čang ngă khua pơtô năng ai ñu ƀu klah ôh pul ñu. Anŭn lah. Yua dah pơ ih, mĭn, pơ anai lah, anŭn, pơ ih anŭn, anŭn, tui ñu, pơ Việt Nam sĕ mơ̆ng, ƀu suang ngă mục sư, ngă mục sư kah hmâo prăk blan arăng čem, kơ kơna čem anŭn lah. Mục sư hmâo yơh, prăk kơna brơi prăk blan yơh. Pơ Việt Nam anŭn, anŭn, djơ̆ biă tơdah ñu ngă tui anŭn, yua kơ ñu duah su tơlơi hơdip ñu, čang hmâo prăk kăk arăng čem ñu, biă tơ hmâo anŭn, anŭn. Pơ đang tơnăng ƀơi Thái, đang pơ čar Mi dơ̆ng, wah. Ngă tui anŭn dơ̆ng mơ̆n hiư̆m. Hiư̆m ta ƀu blŏng mơngăt hiư̆m ƀu gleh ta, anai, tơlơi mĭn. Anŭn yơh. Kâo, yua dah kâo mĭn, nah. Năng hñeng mơ̆n lah, yua dah anŭn lah. Ƀu thâo. Ta pŏk ih dih. Ñu ră tơhan ñu dơ̆ng. Ñu ră tơhan ñu dah. Ƀơ ƀing tơhan dah mă hyu, anŭn, gah wơ̆t ñu pô mơ̆n ƀơ. Kăn kơjăp lah, anŭn hă ƀơ. Anŭn, ƀu kơjăp, anŭn jing ră tui anŭn lah mă, ră hlâo dih mơ̆ng mŏk thang mŏk, anŭn mă hlâo anŭn. Anŭn kâo nao pơhiăp ñu dua čô, anŭn dua čô, biă dơ̆ng. Biă kâo anŭn, hrup kơ tơ̆ng Việt Nam mơ̆n tơ hmâo anŭn hă. Kră mĭn yơh, anŭn hă ƀơ, anŭn hă. Anŭn hă, thâo ñu mĭn, kră anŭn hlăk đưm hlâo dih. Ƀơh ih năng ta, kơ ră ruai ih dah anŭn, mơ̆ng blung ñu ngă anŭn lĕ, bĭt mơ̆ng Yuan mơ̆n, ih dah ngă tơhan, anŭn ih dah tơhan, kơ tơhan thương binh anŭn, liệt sĩ anŭn tơ hmâo anŭn hă ƀơh, tơhan, tơhan. Arăng brơi hĭ, anŭn arăng mơ̆n ih dah ngă tướng, anŭn hă, tơdah ñu yua ngă tướng anŭn jing hiam yơh anŭn hă ƀơh, ñu tui pơhiăp mơ̆ng arăng pơprŏng prŏng. Anŭn ñu ƀu čang ngă anŭn hă. Anŭn, sa anŭn, sa laih anŭn. Năng kơ ta khŏm ngă khua khua yơh, jing ta thâo pơhiăp mơ̆ng arăng. Anŭn hă. Kăn dơ̆ng, pơ kơmơi krŏm lĕ ñu brơi săn dra dơ̆ng, anŭn hă. Ñu nao mă bruă hơbĭt mơ̆ng kơ čam kơmơi krŏm anŭn. Ñu brơi săn dra dơ̆ng, mĭn ngă chủ tịch dơ̆ng, anŭn hă. Ñu jing phŏ đôč, anŭn hă. Kăn anŭn chủ tịch dih arăng iâu, tơ hmâo arăng nao, nao pơdih, pơdih hiăp tang brơi ñu dơ̆ng. Hiư̆m arăng thâo dơ̆ng ih lĕ, tơ hmâo anŭn hă. Anŭn jing ñu sa anŭn ƀơh, anŭn hă. Anŭn yua dah kâo ƀu hmâo tŏ yua ôh, anŭn hă. Anŭn ñu anai, anŭn hă. Anŭn gah anŭn, lô anŭn bruă ñu, anŭn hă. Lĕ ƀu djơ̆ sa đôč, anŭn hă. Gah anŭn, mă ƀing anai kar kaĭ mơ̆n, anŭn hă. Mă ƀing anai hlâo dih lĕ anŭn arăng brơi ñu ngă chủ tịch, anŭn hă, ƀơh. Plah hăng kơ Nguyễn Công Chính truh, arăng čang brơi ñu mơ̆n ngă chủ tịch gah anŭn, lĕ kơ Nguyễn Công Chính phŏ. Pơ ñu năng ai ñu hơngah mơ̆n, tơtuč djơ̆ hăng Nguyễn Công Chính, anŭn. Anŭn, ƀuh yua kơ ră ih đưm hlâo dih, ƀơh. Kơ ră anŭn lĕ kơ dua ñu, lĕ kơ Nguyễn Công Chính, kơ mơ̆ng mă ƀing anai, nao hĭ pơ sang Aga, čang kĭ kơ ñu dơ̆ng, anŭn hă, kĭ anŭn, anŭn hă. Ñu ră anŭn, lĕ mă ƀing ngă chủ tịch yơh, gah anŭn phŏ ñu, gah Nguyễn Công Chính yơh, gah anŭn thư ký ñu dơ̆ng lĕ Aga yơh. Anŭn anai, ƀơ Aga anai ƀu khăp ôh, anŭn kơ hlâo dih ñu ƀu khăp ôh, ră, ƀu khăp ôh Nguyễn Công Chính, anŭn hă. Anŭn anai. Anai dơ̆ng, pơ mă ƀing hơngah anai jing, ƀơh, hơngah ƀu čang ngă ôh chủ tịch anŭn. Yua anŭn brơi hĭ anai kơ Nguyễn Công Chính. Jing Nguyễn Công Chính yơh dưi anai pơhiăp mơ̆ng arăng pơ anai pơdih tơ hmâo, ƀơh anai. Anŭn hă. Tơdah anŭn lĕ kơ anŭn jing ƀing thất bại abih, đăm bruă ta ƀu hmâo tŏ yua ôh. Anăm pơ arăng mă hmư̆ hmâo dơ̆ng. Tơ hmâo anŭn hă. Anŭn hă. Năng hrup mơ̆ng kơ ta đưm dih ƀơh ta. Anŭn hă? Ñu nao ƀu wah mơ̆n ai, wah mơ̆n ai hiăp ƀă pla brơi ñu dơ̆ng mơ̆n. Anŭn hă, ƀu, anŭn hă? Tui anŭn, anŭn ñu ta gleh. Gleh jing bruă anŭn ƀu hmâo tơlơi yua, ƀu hmâo anih kơ yar. Anŭn yơh. Anŭn, yua kơ ñu ƀu dưi pơhiăp ôh mơ̆ng arăng. Mơ̆ tơdah ñu ngă khua phŭn anŭn, ñu dưi pơhiăp mơ̆ng arăng. Anŭn hă? Yơh, yơh. Kơ anŭn čơ mŭt phŏng arăng tah hmâo anăn, hmâo rup, arăng chấp nhận ƀiă kơ, adơi anai hiăp ƀơi quốc hội anai yơh. Hiư̆m lĕ arăng lĕ ƀuh ôh anai chủ tịch lĕ mơ̆n anai ôh anai arăng tŏ rŏng yơh. Ôh anai phŏ ñu, phŏ chủ tịch ñu đôč lĕ anai lĕ. Kơ djơ̆ chủ tịch ôh hiư̆m arăng thâo dưi lĕ. Kơ mơ̆n anai. Anai tơguan chủ tịch ñu yơh, kơ rai chủ tịch kơ anai lĕ kơ hmei krăm đôč. Yơh, kơ hmei krăm ƀă. Anŭn kơ anai Đêga wĕ, yơh dah anai Việt Nam lĕ. Anai mơ̆ kơ Campuchia, tŏ, ƀuh anai arăng ră anŭn lĕ. Anai hiư̆m pă anai, anai thâo krăn ta hiư̆m ta thâo mă bruă bĭt anai, hiư̆m ta thâo pơhiăp, hiư̆m ta thâo tơña, ta mơ̆n ƀơi. Anŭn kơ ƀuh jing pul anai jing soh čih dah anai. Ñu huĭ đơ̆ng arăng đơi jing anai yơh. Tui anŭn lĕ ñu čang mă bruă mơ̆n samơ̆ ñu hrup ñu huĭ anŭn anai. Ñu huĭ. Pơ ta huĭ, ta ƀôn sang thâo kơnang ta lĕ anai. Ƀing đaŏ, anŭn mơ̆ tơlơi, mơ̆ tơlơi anŭn. Leh ñu čang tơlơi dưi mă anai mơ̆ng ih anai tơ hmâo. Ôh, kâo čang mă djru mơ̆ng Thái Lan tơ anai dih. Kơ ñu mă chủ tịch mơ̆ng ñu thâo dưi kơ hră hla ar tơ anai dih mơ̆ng. Tơ hmâo anŭn hă. Ñu jing phŏ đĕč anai, chủ tịch dih mă khă ngă tơ anai dih hiư̆m ñu thâo dưi. Tơ hmâo anŭn. Anŭn, anŭn jing ñu ƀu hmâo, tơnăng chủ tịch anŭn, pơkŏn kơ hlĕng hĭ kơ ñu dơ̆ng ƀuh, anŭn hă. Sa, dua dơ̆ng anai anŭn ta ƀuh, ta thâo ƀuh rơđah ƀuh. Ta ƀuh rơđah tui anŭn tơlơi bruă ngă ta. Ƀu hiư̆m pă ta thâo nao kơnĕk mơ̆ng ia rah kơ ră anŭn. Liên minh, ƀu hmâo soh ôh liên minh. Samơ̆ anŭn, ta liên minh jing soh, tơ hmâo anŭn ƀuh. Ta mă bruă liên minh ta, tơ hmâo anŭn hă. Ta čar ka ta ƀu hmâo hơget ôh lĕ soh, tơ hmâo anŭn ƀuh. Anŭn lĕ, ƀa jar anŭn jing dân tộc kơ rah ană plơi pla ta, ană Đêga ta lĕ, ƀa jar ka. Liên minh ta anŭn huai ôh, ană pul ta anŭn. Pơ anŭn liên minh hĭ mơ̆ng Campuchia, dơ̆ng mơ̆ng Khmer, kơ Khmer Krom, gah dơ̆ng Cham, gah ană Đêga ta. Anŭn hă ƀuh. Hiư̆m thâo djơ̆ lĕ, anŭn hă. Bơ anai, tơdah ta hmâo Campuchia anai hmâo čar leh. Khmer Krom tơdah tơ̆ng wơ̆t lă, wơ̆t lă Campuchia yơh, tơ hmâo ƀuh. Tơlơi hiăp ñu mơsĕ, tơ hmâo ƀuh. Campuchia gơ̆ anai yơh. Djơ̆ hăng ta thâo djơ̆. Anŭn gah Campuchia yơh, anŭn hă. Bơ anŭn ta anŭn, bơ ta mă bruă bĭt git mơ̆ng Khmer, kơ dah mơ̆ng Cham anai. Cham tơdah ñu dôm rơbâo kơ mơnuih, tơdah ñu dưi hmâo čar, ñu mă bruă pơklaih ñu pô, yơh dah anŭn ƀuh. Arăng chấp nhận, ƀôdah ƀu chấp nhận ñu anŭn, ñu pô mă bruă. Anŭn hă. Kơ ană Khmer Krom anŭn arăng chấp nhận ñu, ƀôdah ƀu chấp nhận ñu, ñu pô mă bruă. Anŭn hă. Kơ ta anŭn ka hmâo čar mơ̆n hrup yơh ƀuh. Hiư̆m ta thâo nao hŭp ham čar arăng pơkŏn ta ƀuh. Anŭn hă. Ta yua hŭp ham čar arăng hiư̆m thâo. Ta khŏm pơklaih ta pô mơ̆ anŭn ta thâo hrup yơh kơ rah čar Campuchia anŭn ñu đe lă kơ Khmer Krom ñu đe lă kơ pô Khmer Krom ñu, pô Campuchia ñu yơh. Anŭn hă. Cham anŭn dah ñu hmâo tơlơi rơngai ñu lă pơ čar pơ ñu yơh. Hmâo anŭn hă. Mơ̆ng kơ rơkai mơ̆n. Hă. Tơl tơdah anŭn sa rơdơi kơ thâo, tơ hmâo sa rơdơi ta hmâo leh anŭn lăk mĕ ta pô. Anŭn hă. Kơ dơ̆ng anŭn ta tơdah anŭn Khmer, Campuchia, Khmer Krom ta, ƀôdah Cham ta. Pơ lĕ jih čang mŭt hơbĭt mơ̆ng mơi mơ̆n hă, ƀuh anŭn hă. Ƀôdah jih čang ta hơjăn jih pô, tơ hmâo anŭn hă, anŭn ta tơña tơ anŭn. Tơdah ñu ră ôh mơ̆ hơjăn mơ̆ hiam mơ̆n, anŭn tơ hmâo anŭn hă. Anŭn ta ngă goi yơh, tơ hmâo anŭn hă. Anŭn hă. Anŭn ta thâo ngă goi mơ̆ng Khmer Krom, lah ta ngă goi mơ̆ng Cham, anŭn hă. Lah mơ̆ng ngă goi mơ̆ng Yuan. Bơ Yuan ta anŭn mŭt kiăng mơ̆ng Yuan, anŭn hă. Yuan ta, Yuan ta anŭn mŭt mơ̆ng Yuan hiư̆m tơbel ta hmâo tơlơi rơngai, anŭn hă. Yua kơ anŭn yơh. Yua kơ Yuan tơdah ñu čang rơngai lĕ. Tơdah čang sa ngă hiư̆m pă sa ñu yơh. Anŭn hă. Anŭn hă. Jing ñu ngơr ta đôč lah ñu pơtăt tui anai, pơtăt tui adih đôč, yua kơ pŏk họp báo ñu hlâo adih, ih mơit kơ hlâo adih. Anŭn hă. Anŭn. Ră ƀu brơi ôh bruă chính trị mơ̆n, ƀu brơi ôh, ƀu hmâo ră nao kơ tơlơi nhân quyền ôh, ƀuh. Anŭn hă. Pơhiư̆m kâo tui anŭn lĕ, mă bruă hơbĭt mơ̆n. Anŭn kâo ră anai, tui anŭn wă. Mơ̆n Yuan pơhiăp tui anai hiam yơh, ƀuh. Kâo thâo krăn kơ ñu mŭt mơ̆ng Yuan wă, thâo mơ̆n anŭn hă. Wă, bơtĭn, ră bơtĭn. Ngă hră yơh. Ngă hră tŏ kơ kơ ñu yơh. Anai, yua kơ čih anai, lĕ kâo, ƀuh thâo mơ̆n hă, ƀuh. Lĕ kâo čih hră mă bruă hơbĭt, lĕ mă bruă djru kâo. Brơi kâo bruă hmâo tơlơi rơngai. Độc lập kâo pô. Anai, truh pơ anai, anai čih pơhiăp tui anai, ƀuh lah. Anai, ƀu brơi hiăp ôh tự trị, anai, ƀu brơi ôh ră nao kơ tơlơi rơngai. Anai, độc lập ta pô. Anai, nhân quyền anai. Anai,